Saya emang kalau pembantu permisi, wah. Ya nggak apa-apa, wah ya adalah. Ini ada apa datang ke sini? Saya mau numpang nanya. Boleh. Ini saya lihat ini rumah orang kaya. Betul. Terus perusahaannya besar. Benar. Apa benar ini perusahaan yang punya ini orang luar? Iya, ini yang punya orang luar, orang Tionghoa. Oh, majikan saya. Butuh pekerjaan nggak ya? Oh, kalau masalah ke situ saya juga nggak tahu. Masalahnya saya juga pembantu. Oh. Kalau memang ke situ siapa namanya? Saya Mardan. Oh, begini, Bang Mardan. Ya, kalau memang ada keperluan mau ngelamar kerja, itu sama majikan saya aja. Iya, saya pengen cari pekerjaan. Oh, begitu. Kalau di sini membutuhkan pekerjaan, saya pengen kerja. Kerja apa saya bisa. Oh, mau? Iya. Iya. Kalau memang begitu saya juga nggak bisa mutusin. Saya ntar tanya majikan saya dulu dah. Saya tunggu di luar ya. Tunggu di situ tuh. Itu di sana duduk nah sambil makanin papan. Cek. Tuan. Iya. Maaf Tuan. Jangan ganggu saya lagi. Maaf, saya bukan mengganggu Tuan. Ada tamu. Ada tamu? Iya, dari daerah pedusunan. Oh, apa dia orang mau jual emas sama ngai? Bukan Tuan. Apa dia orang mau jual emas guminteng? Bukan juga Tuan. Ala apa? Dia kesini katanya mau cari kerjaan Tuan. Kerjaan siapa yang hilang? Tahu saya juga bingung, dia nyari aja kesini. Maksudnya mau kuli kayak orang. Oh, mau kerja? Betul. Sama ngai? Iya. Bilang ngai nggak butuh kerjaan. Itu. Maaf Nana, kalau ya. Itu Tuan aja yang bilang. Oh. Dia perlu sama ngai. Iya. Tapi dia orang baik. Jangan sembarangan terima tamu. Saya jamin dia mah orangnya baik, Tuan. Ini orang lihat belah KTP. Ada udah semua. Komplit. Komplit. Suruh masuk sama ngai. Suruh masuk sama majikan saya. Oh, permisi Tuan. Ya, selamat datang. Ya, Nyonya. Nah, ini mami ngai. Saya mau nanya, apakah di sini membutuhkan tenaga kerja? Oh. Kalau masih ada lapangan kerja, saya mau kerja, Tuan, Nyonya. Jadi, ini orang siapa punya nama? Nama saya Mardan. Oh, Maladan. Iya, Mardan. Iya, itu Maladan. Iya. Iya. Ini dari kampung mana latang rumah ngai? Saya dari kampung sawah. Nah, terus? Tujuan saya di sini karena saya lihat perusahaan begini banyak. Ah, betul nggak punya. Barangkali Tuan membutuhkan keamanan. Ah, terus? Saya kepingin kerja. Oh, Maladan datang dari kampung sawah. Betul. Datang ke rumah saya pengen kerja. Saya pengennya orang punya gaji. Iya betul. Ah, ini begini Maladan. Ini tahu, saya punya usaha banyak. Ngai punya udang banyak, ah, punya cinteng orang jago. Kerja sama ngai ada syaratnya. Syaratnya apa tuh? Harus bisa wantem untuk ngai jadikan keamanan. Kalau emang Tuan membutuhkan keamanan, saya siap jadi keamanan Tuan. Oh, ini mau kalau ngai ajak suruh wantem. Saya suruh berantem Tuan. Berantem sama siapa Tuan? Sama Nina. Sama ini Wak. Saya tiup juga ini mau sampai ke depan ini. Maksudnya begini Maladan. Kalau memangnya orang pengen kerja sama ngai, di sini ngai harus ada bukti. Panggil Cintek. Ah, Noni. Kenalin ini ada orang walu. Oh ini. Iya. Permisi Noni. Iya. Siapa? Jangan leke-leke. Jangan leke-leke. Itu syaratnya. Oh, jadi kalau saya kerja di sini, paling saya bisa diterima jadi keamanan. Keamanan. Untuk menambahkan keamanan di bagian pabrik gudang. Nah, saya punya gudang. Iya. Tujuan ngai, bila mana ada orang-orang yang ganggu ngai punya gudang, ini orang bisa jaga diri. Itu. Saya siap, saya pengen kenal dah sama keamanannya. Oh, siap, walani. Saya berani Tuan. Cinteng, mana Cinteng? Panggil. Apa? Emang saya ada apa? Sebentar, ini jangan emosi. Ini begini Cinteng. Iya. Ngai merasa kasihan sama Nyi. Karena Ngai punya gudang banyak. Kenapa kan saya nggak korengan, Tuan? Maksudnya, biar dia orang kerja enak. Iya. Ngai mau nerima karyawan. Ada karyawan baru. Betul Pak Cinteng. Udah kalau bukan orang ada. Ya, maksudnya nanti Ngai bisa wala antara Mando dan Cinteng kerja, Ngai punya perusahaan. Merasa perusahaan luas. Tuan mau biara lagi muda. Itu maksud Ngai. Mana orangnya? Maksudnya di depan. Siapa nama lo? Duduk. Ini orangnya, Tuan. Nah, ini orang. Ya. Siapa? Mardan. Ya, dia nama Maladan. Maladan. Dari mana lo? Wah, orang kampung nggak bisa berantem, Tuan. Oh. Nggak bisa. Makanya Ngai butuh bukti. Paling bisanya nanam kacang sama lobak. Oh. Gitu. Iya. Iya, lobaknya. Di mana dia bisa walatan nanti Ngai terlibat. Jadi Mardan lu mau kerja? Sama Cek Atong. Kerja di sini syaratnya berat. Tidak disampaikan tadi yang sama Cek Atong. Betul. Ya, saya pengen tahu. Iya. Tadi kata Cek Atong, saya kalau kerja di sini mau dites dulu harus bisa pukul katanya, jadi keamanan. Oh, jadi begitu Tuan. Saya minta disaksiin. Tuan, keluarga Tuan, amono ubul-ubul lele. Ya, saya saksi. Lo saksi. Saya telah mencuri. Betul. Bukan pukul, menyelur. Bisa walatan. Nanti Ngai terima. Oh iya. Saya matiin bagaimana? Ya, Ngai saksi. Oh. Ya. Kalau saya matiin bagaimana tuh? Ngai tanggung jawab. Mau gua pegang ini. Tuan duduk di sini. Ya, Ngai duduk. Iya. Pak Centeng. Mardan. Ya. Jadi lu betul mau niat melamar kerja di rumah Tuan atau? Saya kepengen kerja, Pak Centeng. Iya. Jadi keamanan pun saya siap, Pak Centeng. Oh. Cuman ini Cek Atong atau Tuan Besar. Iya. Saya katanya mau dites dulu sama Pak Centeng. Oh begitu. Kalau saya jatuh, saya disuruh pulang ke kampung. Nah, itu maksudnya. Kalau saya bisa melawan Pak Centeng, iya. Atau menjatuh Pak Centeng, saya terima di kerja di gudang ini sama Pak Centeng. Berarti memang itu syarat yang dari Tuan atau? Iya. Jadi lu nggak takut mati sama gua? Ya Pak. Saya minta maaf, saya anak kampung sawah. Iya. Kalau saya melawan kepada Pak Centeng, saya minta maaf. Oh, jangan sama gua. Minta maafnya sama Tuan Atong. Gua cuma uji coba. Jadi kalau kayak tembaga, tahu tembaganya. Kalau kayak perak, tahu peraknya. Nah, itu maksudnya. Kira-kira Pak Centeng, bisa saya diterima melawan Pak Centeng? Oh bisa, sebab itu namanya uji coba. Nah. Ayo. Tuan, ya? Saya minta maaf kepada Tuan. Maksudnya? Kalau saya memang tidak bisa melawan Pak Centeng, tidak apa-apa, saya tidak diterima. Saya tidak terima. Kalau saya bisa melawan Pak Centeng, saya lulus. Ini orang bukan potongan keamanan. Paling tukang ecer pakong. Waduh. Pak Centeng. Iya. Oh nggak apa-apa. Ya. Ayo Walanten. Thank you. Tuan belah mari, tuan belah mari. Namanya orang ribut, tuan jadi. Iya. Kalau saya nggak angkat, jangan kaki saya. Iya. Saya angkat tuan di situ. Jangan dengar. Terusin, walacemnya terusin. Ya, terusin. Cek besok mulut. Waduh, cek katong mati.